Og já, ég með hérna góðan gest í stúdíunum hjá mér sem búin að vera hérna skemmtilega áhuga með hann er hérna frá Akurinn og langaði að kíkja á stúdíu og heiti Jónas, sæll Jónas, hvað segirðu gott? Ert þú ekki, hvað upp á þess íþrótti þín? Dans? Já Dans? Ég búin að fara í dansskóla Þú búin að fara í dansskóla? Og hvað ertu búin að læra að dansa? Fullt að dansum? Já. Já. Og hvað upp á þess fótboltaliðið þitt? Það Arsenal? Eða Liverpool? Liverpool. Það glæsilegt, ég veit ekki hvort að pappi sé ánægð með það, hann nú Arsenal maður held ég. Jæja, Jónas Hólm, þakka kærlega fyrir að vera hérna í stúdíónu hjá mér í kvöld. Þú ert núna að fara að sofa eða ekki? Nei. Nei. Bestu takkir. Ég ætla að lengur hér. Þú ætlar lengur hér. Að það ég að vinna hér. Já. Ég vinn hér. Já. Ná. Ég ætla að lengur hér, mamma. Já. Að þú finn elin heim. Já, fara ekki langt lustu góður. Við ætlum að fara yfir núna í, já, handboltan eftir smá stund. Nýr heilsu og lífstílsbæklingur komin út.